Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Si Cristo sa radyo, para sa mundo. Itiag ng mga oras tayo kakabsat, alas 5:50 itiag sapa. Anyan nga rakurak sa Naimbagal daw kakabsat iti Martes, makadwapulo kat duwa iti mabilang iti bulan, iti Nobyembre, so magmamanuman nga turugan kakabsat. Mapantayon, iti Disyembre, maudi nga bulan, iti daytoy nga taon kakabsat. Kumusta ti paraangan nyo? Iti kalman ka talagang agtudtudo, halos full day. Yeah. Ano ka, pumudot bastet, into no kan, agtudtudulat ta kakabsat. Yaman ti agdamang kasasaad tayo kakabsat, iti panawon, iti may isang banag nga nakasiguraduan tayo, iti Diyos nga pagserserbihan tayo, saan nga pulos nga agbalbaliw. Amen! Good morning, tayatek nga asawa nga nakariingan, nagdingdingag, nakanakatune in, iti dayto nga gundaway. Good morning, Pastora Joy. Kan kada kayo, amin, siyempre, kabsat nga nakatune in, iti daytoy nga programa kang ronan na dagiti dati live streaming at iti binigit nga programa tayo tagsapanap noon iti namnama manipud Lunes aging gana iti Biyernes iti dating stasyon 1143 DZMR Santiago City. Tinarag sa kamangkam kablaw kata kay iti Aldao iti Martes Lawrence Salazar. Agdarag orag sak dito'y puso, agdarag orag sak dito'y puso. Idinawat ko ni Jesus manubot ko, agdarag orag sak dito'y puso, agdarag orag sak dito'y puso, agdarag orag sak dito'y puso. Idinawat ko ni Jesus manubot ko, agdarag orag sak dito'y puso. Balagi, wen balagi, Alleluia ken Jesus, inted nati balagi, Gloria, Gloria, Alleluia, madayday ang nagana, daydayawit ni Jesus, mangisara kang kanya, balagi, balagi, aming abas-baso ko, pinakawan na ita, balagi, balagi, wen balagi, Alleluia ken Jesus, inted nati balagi, Gloria, Gloria, Alleluia, madaydayaw na ganda, agtalekak iti Diyos, agbatayak sa una, balagi, balagi, agdatal na't kararwak, manipod na ispanak, balagi, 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 wen balagi, Alleluia ken Jesus, inted nati balagi, Gloria, Gloria, Alleluia, madaydayan na ganda, kas nadaluyon, di mariklik na, ngayat ti Diyos, manglapunos kanya, daluyon ti Gloria, nagpog di magdelan, ang burburayok, adi magawidan, ikaranwak mawaw, unay ti danong tibiyag, amang layo sito'y pusong itiragragsak, ang takderak ti karing Jesus kumawagak, ited na bendisyon, mang penek kanya. Kas ladaluyon, di marikrik na, ngayat ti Diyos, manglapunos kanya, daluyon ti Gloria, nagpo di matelan, ang purpurayo. Alawen kakabsat, agyaman tayo iti daytang kanta, dayta ti ABC nga kung wala na ABCD. Yeah.
Adarog adarag oragsak balay kasla daluyon ken hantay naabutan ng jidayaw ken kuana. Well, daytoy kakabsat ket pasit iti album tayo si Katliwliwak. Manipod di album nga si Katliwliwak kabsat. Well, antay pabayagan ng kakabsat iti Hebrew chapter 10 verse 19 to 25. Nana, isut gapo na kakabsat nga adawaya-waya tayo asumrek asit turad iti kasasantuan adiso gapo iti daran ni Jesus. Inlukat na kada tayo iti baro ken nabiyag adalan lumasat iti kortina kaya nang sawan iti bagina mutlaeng. May sapay adda iti naindaklan apadi tayo nga agay aywan iti balay iti Dios. Umasidig tayo nga rod iti Dios iti napudno a puso ken natalged a pammati. Wenno umasidig tayo a nadalus iti puso tayo, nadalusan iti dakes a konsensya ken iti bagi tayo a naugasan iti nadalus a danom. Agtalinod tayo nga rod a natibker iti namnama tayo agsipud ta mapagtalkan iti Dios amang tungpal iti karina. Panunutin tayo no kasatno iti panagtitinulong tayo iti panagayat ken panagaramid iti naimbag. Di tayo liwayan iti panagigimong tayo kas aramiden dagiti dadduma at addapay kuma iti panagpipinarigta panagpipinarigta tayo ita na makita tayo nga umasidigan iti aldaw. Madaydayaw iti Apo. Iti Dios iti mangbendisyon kadagiti sasauna nga iti binasa iti dayting aldaw. Iti libro kakabsat iti Hebreo isuro na kada tayo no kasatno katanok iti Apo. Nya po tayo nga isuna laeng iti dalan iti agturong iti Dios. Dagiti umuno na kakabsat nga nang basan iti libro ti Hebreo ket dagiti namating Hudyo nga addaan iti ang dili ngay addang agdandanag da wenno aglablabas da iti panakapadas iti pammati da. Ket mabalin nga pagpanawan da iti pammati da ket agsubli da iti dati nga sistema iti linteg. Wenno agsubli da iti dati nga panagbiag da. Iti nagsurat kakabsat ti libro ti Hebreo adda nga impayan na ida iti talagang challenge wenno karit nagtultuloy nga matalik iti pamati daking Kristo ket dayta kakabsat nga karit para metlaeng kada tayo kakabsat. Para kada tayo metlaeng ket kasangon tayo daytoy nga aldaw kakabsat adda kuma nga nga jay tarigagay tayo nga adda kuma jay tarigagayan tayo nga biruken iti presensya iti Apo. Hala nga biruken no dikit di agtulnog tayo ken marikrik na tayo iti presensya na. Umuna nga makita tayo umasidig tayo iti Dios nga daan nga talaga dadya ngay sincere. Kinatalged nga pamati. Hantay mo makasidig iti Apo ket no pamati tayo hantay nga mamati sa angkaday. Now kasatno tayo garud kakabsat nga umasidig iti presensya iti Dios. Umasidig tayo nga siyempre nga addaan iti napakumbaba nga puso. Saan tayo nga umasidig nga kas idi dati nga aramidin da nga masapul pay nga addaan wenno addaan tayo tinakad-adu nga daton. Inarami din ni Jesus. Iti naindaklan nga daton. Ket awisin na tayo ita nga umasidig ken kuana nga daan iti napudno nga puso kakabsat. Daytoy ket pudpudno nga napasnek ken nga napudpudno nga mangitan-tan-ok. Awan iti medyo kung kuna nga aging kukuna. Saan nga man naging sisingpet. Umasidig ka nga daan iti nadalus nga puso. Umasidig tayo kakabsat nga daan iti natalged nga pamati. Tudi kung kuna nga full assurance of faith. Kasapulan iti nananay nga inanama nga ipaayan na wenno ipayan na tayo iti Dios iti nananay nga kalintegan nga umasidig ken kuana babaen kini Kristo Jesus laeng kakabsat. Di verse 11 chapter 11 verse 6 iti Hebreo kuna na ngem awan iti pamati saan ang mabalin ang maparagsak iti Dios. Tano umasidig ka iti Dios masapol a patyem nya kuna na masapol nga patyem nga adda Dios amang gungguna kadagiti agsapol ken kuana. Nadalusan tayon. Nawayawayaan tayon. Naaddaan tayon iti kalintegan nga dumatag iti presensya iti Dios. Umasidig tayo kakabsat nga nadalusan dagiti puspuso tayo iti anyaman nga mulit wenno basol kakabsat. Ken anyaman nga dakas nga konsensya tayo kasapulan na daytoy iti agtultuloy kanayon nga panangdawat tayo iti pamakawan kadagiti basbasol tayo. Wenno nagbasulan tayo kakabsat, oras pa iti inaldaw-aldaw. Oras ti pannaturog tayo, panagreing tayo, mabaling nga nag-commit tayo iti basol. Iso ka po na nga talagang i-required na tayo nga dumawat tayo iti pamakawan. Napuutan tayo manwinuhan nga basol. Kinakailangan po natin yung dumawat iti pamakawan iti Apo. Agtalged tayo iti natibker
nga namnama nga adda kada tayo. Iti nagsurat kakabsat iti Hebreo nang ipaa iti sumagmamano nga pakdaar. Wenno warning kada tayo. Adda dagiti sumagmamano nga adda da iti piggad iti adda di nga pag adda di pig adda di sitwasyon kakabsat nga talagang nga piggad. Medyo critical kas lakas di nga ket gapu iti kasapulan da at mabalin da kapag talikudan dagiti pamati da kini Kristo gapu iti mabalin siguro nga iti kasasada maireruman da, mauyaw da, maidadanes da, yan na duma-duma nga rason. Duma no makaranas tayo di kasjay at possible nga iiwanan po nila yung kanilang pananampalataya. Iti nagsurat kakabsat, pinakdaaran na tayo, pinakdaaran na ida, may papan iti peggad, iti panaglamiis. Wenno di kung kuna tayong kinaawan iti pamati, panagsanod. Dajay immaturity wenno di kinaata iti pamati. Dagiti nga pakdaar na isurat kat ti kasta, karitin na dagiti namati nga agtultuloy nga ikita da dagiti matpatada kini Kristo anyaman iti mapaspasamak. Saan ka nga agsanod? Intuno kasla nagrigat iti dalan kakabsat. Saan ka nga agsanod? Intuno nagrigat iti pagdaldalanam. Saan ka nga agsanod? Intuno na makarikna ka iti rigat ti panagbiag. Anyway, hanlang nga sikat ti marigrigatan kakabsat. Adu iti tattao nga agrigrigat. Ay aga po iti kasasaad iti biag tayo ngam. Kapintasan nakakabsat. Ay adda iti Diyos tayo nga mabalin nga supply na dagiti kasapulan tayo. Iti narigat, agrigrigat ka lagaro din. Awan pa ni Kristo nga pagsandakam. Di ba? Doble ang pasakit pag ganon. Kabsat, adda nga bibiyag tayo iti maisang nariribok nga lubong. Lubong nga inot nga agbalbalin nga nadakes, napnungan iti kinadakes, nakabutbuteng arami digiti kabusor. Ngano duma uray kada tayo nga namati datayo nga Kristiyano, datayo nga sumursurot iti Apo, malapunos tayo iti buteng. Ngem saan ka nga maawanan kakabsat iti namnama? Ayatik nga kakabsat. Iti Hebrew chapter 12 verse 1 to 2 kuna na no maipapan kada tayo, nalikmot tayo kadagito nga nakadado nga saksi. Ikaten tayo nga ro, dagiti amin makasali iti dalan, ken iti basol, ang mangsibalot kada tayo. Kat agtaray tayo, asipipingit iti lumba, apakisalipan tayo. Di tayo isinsina iti mata tayo, ken Jesus a Pangulo, ken mangpunno iti pamati. Saan na naupay ni Jesus? Gapo iti cross, ngam gapo iti rag-o, nga gururay ken kuana, di na pinanpanunot, awino di na pinampanunot, iti panakaibabain, iti papatay, iti cross, at daitan, as iti tugaw, iti makanawan, iti trono, iti Dios. Ayatek nga kakabsat, addaan tayo, iti sibibiyag, nga namnama. Noon pa'y, saan tayo kakabsat nga ammo? Iti masakbayan tayo. Sino iti makamu masakbayan tayo? No, do kwartam, uri do kwartam kakabsat, hamo maipadto, iti masakbayan tayo. Saan tayo nga ammo, no, anya iti mapasamak, nung addaan tayo, iti namnama, gapu kini Kristo. Namnama nga addaan tayo kakabsat iti ragsak ng masakbayan. Namnama nga addaan tayo iti pagjanan, intinudumteng iti aldaw. Iti Tito Kapitulo 1, versikulo 1, aging gana iti 2, kunana, naibatay daytoy iti namnama iti biyag, nga agnanayon nga inkari iti Diyos, sakbay iti panangrugi daytoy alubong, saan nga agulbod iti Diyos. Umuno nga Pedro, Kapitulo 1, versikulo 21, gaputa namati kayo, ken kuana nagtalik kay iti Dios ana magungar ken managbalin ken kuana aman nakabalin unay ni iturong iti Dios iti pamati ken namnamayo. Namnama nga na nakaisaadan iti pamati tayo awan sa balinod ni Apo tayo nga Hesukristo nga mangisalakan manubot kada tayo kakabsat. Agtalinaed tayo nga natibker iti namnama tayo. Agtultuloy tayo nga saan nga magaraw, saan nga magunay. Adda tayo dumteng kumakadagiti panubok iti biag tayo, adda pay mga dublen tayo iti kumpet kini Kristo, ket saan tayo nga umadayo ken kuana. Dayta ti kasayaatan ken kapintasan nga ramidin tayo kabsat. Palubusan tayo nga tinglen na tayo iti amin nga tiyempo. Kaya numapay amok nga sikakon siya, awanan iti pigsang agtultuloy nga kumpet ken agtalinaed ken Kristo, nga matalik iti Dios kakabsat. Nga mangipay kada tayo iti pigsaken kired nga agtultuloy nga agibtor. No maipalubos iti Apo. Nga maaddan tayo ti kasto nga klase ti panagbiag wenno panubok iti biag tapno ti kasta mapataod ti atidog na anos nga panagibtor. Usigin tayo no kasatno tayo kakabsat nga pabilgen iti tunggal maysa
sa pamamagitan po ng pagmamahal. Iti ayat kakabsat. Naglaka iti maupa isang kadi. Nudagduma kasapulan tayo dagiti kakabsat tayo nga kapigsain da tayo. Uri siya kakabsat. Dumtay dagiti tiyempo, kadwan nga tiyempo talaga nga kumapoy tayo. Kasapulak dagiti amma iti pamati. Kasapulak dagiti inna iti pamati. When dagiti tatatang tayo iti pamati kakabsat dagiti close friend bunga mabalin nga mang-encourage king ka. May sa kadagiti kay keto kakabsat nga mga dito'y Bible personalities. Mamuhi ni Barnabas siguro. Iti kay papanan na ang kabagak diyan. Na-mention ko maminsan dito yung kakabsat iti Barnabas ket kung kanadang iti kay papanan itinagan na ket comforter winuliwliwa. Adda nga gapot adda nga pinabilig na ni wenno niliwliwanan ni Apostol Pablo kalpasan iti pannakaisalakan na idi barbaro nga Kristiyano ni Apostol Pablo isuna iti nang liwliwa. Isuna pati nang liwliwa kini Juan, isuna iti naawagan nga Mr. Encouragement kadagiti una nga namati kakabsat. Now kasapulan tayo kas kini Barnabas iti dayti nga gundaway. Kasapulan tayo iti kadwa tayo iti dayti nga panawon kas kini Barnabas masapol nga pabilgen tayo. Liliwaen tayo iti tunggal maysa kakabsat. Babaen iti ayat. Ken babaen kadagiti word of encouragement nga siyempre Bible verse when nya mampay nga banag nga mabaling mangpatibker iti dayti nga kabsat. Aglaplapusanan tayo kuma nga namati iti ayat. Ayat nga kas impakita ni Apo Jesus iti cross iti Kalbaryo. Iti rason no apay ang adda iti kakabsat kaputi ayat na napigsa ka tagaputi ayat na. Saan lang nga babaen ti ayat nga uray iti panangaramid tayo kakabsat iti kinaimbag. Anya nga naimbag nga banag nga mabaling aramidem itang aldaw kakabsat. Anya dagiti banag wenno na pang panunutob tat tikas ta dayta kabsat mong nga agkakabsat ket mapabilig mo. Saan nga kasapulan kakabsat iti dakkel nga banag. Basik man dayta nga kinaimbag mabalin mo nga balbaliwan kakabsat iti lubong nga ingka pagnanaidan. Mabalin mo nga liwliwaen dagiti kakabsat nga ammom nga agkapkapoy iti pamati. Iti verse 25 kuna na di tayo liwayan iti panagigimong tayo. Kas aramiden dagiti dadduma at dapay kuma iti panagpipinarigta tayo ita ta makita tayo nga umasidigen iti aldaw. Ayatek nga kabsat adu dagiti banbanag nga mabalin nga manglapad iti panagserbi ken panagtultuloy mo iti pamati nga masapol kakabsat nga agtuloy kalata adu ti lapad amin tayo kakabsat makapadpadas iti panaglapad iti panagserbi ngem agtultuloy tayo nga agtultuloy tayo latta kakabsat kun nagtatayo mo nga paset na agidian tayo iti lubong talagang mapuspos tayo kumbaga ngem hantay nga ipalubos kakabsat adda iti Dios tayo mamangkadkadwa kada tayo uray iti ipapan mo kakabsat iti kapilya ket may samot nga wagas dayta tapno iti kasta bumilig ka iti tinga iti adu nga dadagsen iti panagbiag mo ayatek nga kakabsat hantay nga liwayan ngamin na responsibilities tayo hantay nga uri tagdingdingig iti programa ni Pastor Lawrence ngayon daw urhan nga hanga mapan iti church haan kakabsat responsibilities tayo nga mapan hala nga di responsibilities tayo talaga nga dumakkel tayo maka-encourage tayo into mapan tayo ko dagiti kapilya tayo kakabsat digiti programa tayo diti DCMR isu lang iti daily food natin food for the thought kunada garag kakabsat isu ti makbakan ti spiritual tayo ti inaldaw-aldaw ngem idumduma into no adadjay tayo uneg iti kapilya kabsat awan iti kasayaatan nga inkang aramiden no diti agtalinaed ka kini Kristo anyaman dagiti paglablabasam ita saan kang agsanod amen saan kang agsarimadeng amen saan kang aglamlamiis agtuloy kalata dayta iti kapintasan dayta iti kasayaatan nga aramiden tayo kakabsat well narigat iti agtultuloy into dumteng ka nga di ang adda ka di sitwasyon kas adi napadpadasan mi kakabsat iti naglablabas ngem awan iti sabali kin kasayaatan nga aramiden tayo no diti agtalinaed kakabsat ngamin into no tiyempo nga mariribukan ka madanagan ka nakat adu nga problema dadya mo di tiyempo nga pumanaw ko kini Apo Jesus mas nadagdagsen ti panagpunak kakabsat iti adda nga kabaybiyag ngem pagsayaatan naman
into no dumteng digiti nga panubok iti biag nagtalinaed ka kini Kristo. Well, may iba kang hanga bumayag dagita adda nga ori kasatno kina sakit ti pain nga mapadpadasam ka kabsat adda iti Dios nga babalin nga mga rakop ken mangliliwa ken ka. Masapol nga mapmapno ka iti presensya ken bileg ka kabsat iti Dios iti panangidaydayaw mo ken kuana iti panagserbim ken kuana iti panangiwaragawag mo ken kuana agtultuloy ka kabsat nga ragragsakem iti panagaramid iti banbanag para iti Dios ken para iti dayaw nagkakabsat ket iti katnuman adda nga siraragsak nga agserserbi ken agbibiyag tayo ken ni Jesus. Saan ka nga maupay iti panagkarkararag agtultuloy ka nga umasudig iti Dios kakabsat manumangeg tayo dagiti testimony adda ti 25 years sadan tula na receive dadji sungbat iti kararag na kaya itahan man ni dagiti Bible character tayo kakabsat ni Abraham aya manung katawon sakbay nga na meet na dadjay promise ni Apo Dios king kuana amok nga antay nga mapulkukan kakabsat. Aura siya tarigagay mi magkakabsat, Lord, makapagna ko man ni Pastora Joyen. Yang amok nga adda dayjay is amok dayjay process ni Apo Dios. Aramidin tayo di paset tayo kakabsat. Aramidin tayo dayjay pagrebengan tayo. And I know the Lord will do the rest. Aramidin ni Apo Dios dayjay banag nga aramidin na tapno ti kasta dayta nga kararag masungbatan. Saan ka nga maawanan kakabsat iti namnama? Saan tayo nga maawanan iti namnama? Matalag iti Dios nga nagkari. Pabilgin nyo iti tunggal maysa, babaan iti ayat ko na nakin, panagramid iti kinaimbag. Agbalin ka nga matalag iti panakigimong, agbalin ka nga matalag iti panagserbim iti Apo, ken panangiwaragawag, kini Apo tayo nga Hesu Kristo madaydayaw iti Apo. Dawatik man nga agtamad tayo, iti dahi nga gundaway, kat agkararag tayo. Itantanok da ka, idaydayaw da ka, Apo Dios. Awan iti kasken ka, awan iti sabali nga Dios, nga pagserserbian mi si kalaing Apo. Wala po kas irukimi, iti dahi tingal daw, agpakumbaba kami, iti presensyam. Pakawanan na kami, Apo. Iti anyaman nga basol nga makitam kada kami. Dalusam dagiti puspuso mi, kat nawaya kami, Apo nga umasitikeng ka, iti dahi nga kanito. Aduman dagiti lapad ti panagserbi mi. Aduman dagiti lapad Apo Dios iti panakarik nami ti presensyam. Wayawayan na kami kadi Apo. Iwaknitam kadi Lord dagiti nga dalan tapno ti kasta umasidig kami ket mapang kami iti presensyam Apo. Agyaman na kadagiti sasamnon kami nga inadalit dagiti nga kanito. Agyaman kami Apo nga kadagiti tiempo nga umay kada kami iti panaglamiis ket kasla kayat min Apo ti agsanod iti pamati aramatom iti sasom Apo. Aramatom dagiti sasaom nga may courage kada kami mangipahay kada kami ti bilag ken panagbalaygi. Kararag ko dagiti kakabsat Apo nga naglalamiis iti pamati da ken nga sikikita. Wenno sikikita ka kadagitoy nga kakabsat Apo isublim iti kinabara iti pamati da ken ka o Apo. Anyaman dagiti nga rason nga panaglamiis da ikkatem amin dagiti nga palubusam nga mapatib kermanen dagiti nga pamati da ikkaten kadakwada Apo iti panakaupay i-restore mo dagitoy nga kakabsat ket maadda Apo ti barbaro manen nga sirmata iti panagserbida ken ka addaman dagiti maupay kinaglamlamis may papan iti panakigimgimong da Apo agtimag ka kadagiti nga kakabsat iti tulungan mi datapno iti kasta adda nga agbalin nga matalag maipapan iti kapilya Apo Dios. Apo kararag ko iti tunggal maysa nga agdingdingeg anyaman ti adda nga kasasaad anyaman iti kasapulan anyaman dagiti tarigagay da nga adda iti puso da iti daytoy Apo nga kanito Apo sika iti mangipaay kadagitoy Apo addaman dagiti agdingdingeg nga kasapulan iti panakaagas Apo mamati akong awan iti imposible ken ka kabailam nga agasan anyaman nga klase iti sakit daytoy itinagan niya Apo ming Jesus dawatag iti nananay nga panakaagas Apo dagito nga kakabsat nga adda agsagsagami iti nagdumaduma nga sakit iti daytoy nga gundaway isublim Apo iti napukaw nga salon adda kadagiti kakabsat nga adda nga agparparikot ti adu nga kasapulan iti daytoy nga gundaway gapo iti kinarigat iti biag Apo sikaman Apo iti mang-provide iti tunggal maysa nga kasapulan iti daytoy nga gundaway ipaay mo dagiti nga kasapulan da Apo
Apo kas irugimi iti daytoy nga aldaw kasangwan mi manen Apo iti daytoy nga aldaw tawatag iti panangidalan mo kada kami itid mo Apo ti rag-o itid mo Apo ti talna ayat panangliliwa kadag iti napnap noon Apo Dios iti dadagsan iti daytoy nga gundaway iti napintas nga kababalin iti tunggal maysa kada kami ket aduan kami kumaapo ti ayat ken panangaramid iti kinaimbag. Tulungam Apo ti tunggal maysa nga agbalin nga matalet nga dipon mo. Agbalin kami nga kalasugan iti bendisyon. Agbalin kami Apo nga manangliwliwa mang pabilag mangitag ay tunggal maysa ikawas mo kada kami Apo. Idi daytoy nga kababalin ket agbalin kami Apo nga sensitive iti kasasaad iti tunggal maysa kada kami Apo. Dagiti kakabsat nga agbuybuyad iti live streaming, kadagiti kakabsat nga adda iti balasiw iti tao. Dagiti kakabsat Apo Dios nga napnapnoan iti lindo dagiti puspuso da si kamon ti trabaho iti biag da Apo. Wen Apo giyaman kami manen iti panakarikrik nami iti presence mo iti daytoy nga gundaway. Sangwen mi Apo daytoy nga baro nga aldaw nga maipawas kada kami Apo iti panagbalegi nga nagkapulaing ken kaapo. Isa Apo ko kam amin nga gloria amin nga dayaw ken panagbalegi mi iti daytoy nga aldaw. Daydayawon da ka Apo Dios itantanok da ka itinaga na Jesus, itinaga na Jesus. Amen. Amen. Thank you Lord. Thank you Jesus. Amati kang ni Jesus ti kasapulan tay sulaan iti mangisalakan ket no dumtengtu iti panungpalan ijay gloria tintay pagnaidan. Oray kunang nga si kantay kasing putan. Oray pay no si kantay kabagnangan. Iti pamati ken Apo Jesus ket awan. Ikanto met laeng maisalakan. Pamati ko ni Jesus ikasapulan tay sulaan iintay pang namnamaan karkariti Dios ket intay magunudan ngem pamati isut kasapulan. Hello, wen kakabsat, agyaman tayo iti daytang kanta pamati iso ti kasapulan. Wen tayo ti kasagtultuloy. Nga natipkir tayo. Iti Apo. Well, good morning kada kayo aming adakal sibsiba iti radyo daw rin pagkaragit buibuy iti live streaming. Iti dayting nga gundaway kas kini Sister nga Mylene. Kunana good morning Pastor, kini Ma'am Shirley nga Dumon. Kunana blessed morning Pastor Lawrence and all listeners of your program. God bless us all. Kini Sister nga Geraldine Mariano, good morning Pastor and God bless us all from Copcaville, Madela, Quirino. Good morning kada kayo aming kapsat nga dita aming kadumdum nga nakatune in dito nga programa dita Madela, Quirino province. Kini Sister nga Pebelin Montemayor, milita makaraig tumandong madamadang bubuya. Good morning kini Brother Boyat, kini Sister Casey, kini kada kayo amin dita nga sangkakarbaan dita. Yan yung dita gulak kakabsat. Blessed morning Pastor, God bless po and your family. Kung ano Sister nga milita nga tamandong ori ma'am kini ori pa kini ma'am nga Amy Agustin Bugarin, good morning kini good day kun ani ma'am nga Shirley nga Dumon. Likewise po ma'am Shirley. Ori pa ni Sister Pebelin Montemayor, blessed morning po Pastor. God bless you and your family. Kini Lenny Gieb, kun ana good morning Pastor. Praise the Lord. God bless everyone. Richin Adlus, blessed morning, Pastor. Be blessed, everyone. Kuna ni Ma'am Lourdes, good morning, Pastora Joy and all. Kini Pastora nga Rosita Castro, good morning po. Jenny Laman Eda, kuna na blessed morning, Pastor Lawrence. Angie Aquino, God bless everyone. Elvira Pangan, good morning, Pastor, at sa lahat. Good morning, kuna ni Pastora nga Rosita Castro. Jackson Tablak, good morning, Pastor. Praise God for the blessed day. Rosita Nahieban, good morning, Pastor. God is good all the time. Kini Sister Elvira Apangan, amen. Kini Pastora nga Rosita, kuna na amen.
kini sister ko na Josephine Salazar Uton, belated happy birthday kini brother Injong, di Kalman. Okay, kini Ma'am Robilin Darok Agustin, Bobby, kini brother na ni Manong, Bobby nga Auntie Manong, good morning po, Pastor. Kini Madam nga Principal, good morning mo Tingkwana. Orepay kini sister ko na Josephine Salazar Uton, good morning Pastor, kin Pastora Joy. Rosita Nievan, good morning kini Ma'am Beron, amen kuna na, thank you very much ma'am. Iti blessing you kini Sir nga Alex. Ya puti madaydayaw iti piagyo. Orepay kini ma'am nga kini sister nga Josie Rabos, good morning po Pastor, God bless, amen. Kini Pastora Mercedes Magno watching here from QPMC, amen. Madaydayaw iti apo, God bless you po Pastor and Pastora Joy and all listeners. Amen. Kini sister nga Geraldine Mariano, amen. Kini titang Arlene Kapasol, good morning. Kini Madam nga Lerma Pasqua, nabasa kay message mo nang mabasa. Kay balin kini sister nga Fe Valiente Chumiko, good morning Pastor and everyone, God bless us all. Kini sister nga Jennifer Caro, amen. Elvira Pangan, amen. Lea Cabanyero, blessed morning Pastor Lawrence and family. Kini tita Arlene Pascual, good morning. Yan, kini naggapo, kini ayatinda nga asawa. Kini Madam Principal Lerma Pascual, good morning po. Pakigreet nga po ang guwapo, mabait, masipag, maunawain, mapagmahal, makadiyos at mahal na mahal kong asawa. Happy birthday Norman Pasqua. I love you so much. God bless you, di. Pastora kini teacher nga Lerma. So happy birthday. Kay inaanak ko lang ti kasar ti kapsat. Kita namnama ito na mapang kayo dito at ti abukado. At saan ka pa nag-abukado? Good morning po kini sister nga ni Pastora Teresa Martinez. Catherine Kinsay, amen. Pastor, glory to God, hallelujah. Sir Alvera Pangan, amen. Kini sister nga Judith Tumaliwan, amen. Sister ni Pastor Manong Manong Cesar nga Gabayan, good morning. Kini sister Ellen Lamo, good morning. Jocelyn Jocelyn Asierda, good morning Sister Jocelyn, amen. Glory to God. Arlene Pascual, amen. Marisa Madriaga, good morning Pastor and Pastora Joy. Glory to God, hallelujah. Okay, dapat oras tayo. Jose Viernes Salakop, amen. Marisa Madriaga, amen. Elvira Pangan, amen. Kabanyero, amen. Si Jing Hirakal, na imbag, na balay, gigag sabat tayo, amen, Pastor. Agyaman na, kakankanayon iti Apo, iti panangaramat na. Kay tinaldaw, tapno, ma-refresh our spiritual life. Glory to God in the highest, King of Jesus. Na. Kini Sister nga Geraldine Macho Mortillo, at Gigi, good morning kada kayo, amen. Dito lugaryo, or pa kini Pilamer Jesus, amen. Lina, ni anting Lina nga Valentin, good morning Pastor and God bless. Sir Lea Cabanyero, good morning. Kini Shirley Ferrer Portales, amen. Malturoli, thank you Pastor for the powerful prayer. We claim in Jesus' name, amen. God bless. Thank you sister, brother or sister Malto. Gemma Basug, amen. Praise the Lord. Elvira Pangan, amen. Marisa Madriaga, amen. Thank you Lord. Maribik Aliaga, amen. Madaydayaw iti Apo. Agyaman kami ken ka Pastor, kuna ni Pastor nga Rosita Castro. Ore pa kini Pastor nga Teresa Martinez, amen and amen. Thank you Pastor. Iti mensay, God bless you always in your family. Yankee Hano, blessed morning po. Thanks po sa word of encouragement, Pastor. God bless. Maylin, amen ko na kini Stun, kumadre. Kini Madam nga Jing Baldonado, good morning. Kini Pastor nga Teddy Baldonado, good morning kada kayo amin dito Quirino Province. Good morning Pastor and thank you iti makapa-encourage sa iti Apo. God bless you Pastor. Ken kablaawak man iti Sebastian family. Dita namas Alfonso Lista Ipugaw, Nardo Valles Batallones. Good morning to you Pastor. God bless you always. Kini Jonah Diwawang, good morning and congratulations anak ko datamin din ng isuna. Okay, Edita Zambrano Dalimot. Naimbaga bigat mo, Pastor. Thank you, Pastor, for the anointed message. God bless you. Recabel Tapat. Amen. Katakayo amin nga dako nisibsiba iti radyo dako kapsat na imbag agsapa iti Martes at iti anak kayong kinkapsat iti Apo. Kin iti tangatang Lawrence Salazar. Anyan nga rakurag sa kiyang sapa. Nangyigan tayo ti programa ti Agsapa Anapnuan Tinamnama. Lunes ingat Biyernes ditoy 11:43 DZMR. No addaman ti kayat yung ngay pakararag, ag-text kayo ditoy 0917-564-8388.
Ket iti sumagmamano a segundo, magigantayon iti